كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Тахана вай хир долу хутӀба فضائل شهر رمضان. Вайн тӀебогӀуш болу, вайн герга таьӀна болу Рамадан баттана дозалла дуьйцур ду вай. أيها الناس, хӀай нах, اتقوا الله تعالى, АллахӀах кхоьрийла шу. عباد الله، إنكم الآن في قرب من شهر عظيم وموسم كريم. Вай герга ду-кх сийлахь болу баттана герга ду-кх вай, сийлахь, еза, лераме йолу хан герга даьхкина-кх вай. إنه شهر رمضان, бакъволу мархи бутт бу-кх иза, الذي خصه الله من بين الشهور بفضائل عظيمة. И бутт бу-кх иза АллахӀа кхечу баттанаш юкъера даккхий диканашца, сийлахь долу, лераме долу диканашца схьакъастийна мархи бутт бу-кх иза. منها, оцу мархи баттахь диканиг хӀун ду вайн? أن جعل صيامه أحد أركان الإسلام. АллахӀ Дала цу баттахь марха кхабар ислам динан рукн дина-кх цунах. ولم يرخص في الإفطار فيه إلا لمسافر أو مريض. И бутт ца а кхобуш, цу баттахь паргӀатвала АллахӀа пурба ца делла-кх цхьанна стагана, некъахочунна я цамгар кхетта волчу стаганна бен. على أن يقضي كل منهما عدد الأيام التي أفطرها منه من شهر آخر. И мел ша цомгуш валахь, мел ша некъа тӀехь валахь, важа мархи бутт тӀекхачалехь ша дӀадахийтина долу денош тӀекхаба дийш ву-кх иза. قال تعالى, АллахӀа боху кхечу шен Къуръан чу, أستعيذ بالله: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Оцу баттанга шу девллехь, оцу баттанга шу кхоьлларг милла а валахь, فليصمه, и мархи бутт кхобийла аша, боху АллахӀа. ومن كان مريضا أو على سفر, ша цамгар кхетта волуш я некъахь волуш стаг валахь, فعدة من أيام أخر, кхечу деношкахь и тӀекхабар ду-кх цунна. وكذلك أباح الفطر فيه للكبير الهرم الذي لا يستطيع الصيام. Иштта АллахӀа пурба делла-кх, АллахӀа паргӀато елла-кх къена волуш, могушалла йоьхна волуш волу къеначу стагана цу мархи баттахь марха дастар. ومثله المريض مرضا لا يرجى شفاؤه ولا يستطيع معه الصيام على أن يطعم ببدل كل يوم أفطره مسكينا. Иштта АллахӀа некъахочунна я цамгар кхетта, и цамгар дӀадала сатуьйсуш воцуш, ай даиман долу цамгар ду кхузахь лууш дерг. И шена и цамгар долуш волу стагана АллахӀа цу беттахь марха ца кхабара пурба делла-кх АллахӀа. Делахь ша кхаьбна мел доцуш долу деношна дуьхьал цхьацца миска стаг вузор ву цо. قال تعالى, АллахӀа боху Къуръан чу, أستعيذ بالله: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. И мархи бутт ца кхабалуш хала долуш болчу нахана цхьа миска стаг вузор мах балар ду-кх цунна. مما يدل على عظمة هذا الشهر وأنه لا يسمح بترك صومه إلا إلى بدل وإذا كان ذلك لعذر شرعي. Цхьанна стагана пурба делла ма дац АллахӀа, цхьа къаьсттина йолу бехказло ца хилча, и мархи бутт ца кхобуш и Ӏад битар. ومن خصائص شهر رمضان المبارك, беркате болу оцу мархи баттахь АллахӀа дина долу диканашах ду-кх مشروعية صلاة التراويح فيه جماعة في المساجد. АллахӀа терахь ламазаш тӀедихкина-кх оцу батта чохь жамаӀат маьждиг чу дар, АллахӀа шариӀатехь магадина-кх иза. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху шен хьадисехь: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. Шайн маьждиге а веана, таравихь ламазашна имамна тӀаьхьа а хӀоьттина, терахь ламазаш дина волу стаг, и имам дӀаваххалца цунна тӀаьхьа ламазаш дина волу стага, и ерриг буьйсанна Ӏибадат динчу санна ял хир ю цунна, боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. وهي سنة مؤكدة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأجمع عليها المسلمون. И суннат ду-кх иза Делан Элчано шен дегӀаца дина хилла долу, бусулбачу нехан Ӏелин нах барт бахана хилла болу чӀагӀдина суннат ду-кх иза. لا ينبغي للمسلم تركها, бусулба стагана шен ницкъ ма кхочу и Ӏад ца дитар томехь ду-кх бусулба стагана. لأنه يحرم نفسه من ثوابها, хӀунда аьлча оцу таравихь ламазашна хуьлуш болу мелана шен дегӀ сацош ву и стаг. وهو بحاجة إليه, вай хӀора оцу таравихь ламазаш а дина, цунах хуьлуш болу ял вайна хилийта, иза хьашт ма ду вай. ومن خصائص شهر رمضان, оцу мархин баттан диканех ду, أنه تضاعف فيه الأعمال الصالحة, дика хила йолу Ӏамалш оцу мархин батта чохь сов йолуш ю-кх бусулба стага йича. فالفريضة الواحدة فيه عن 70 فريضة فيما سواه. Оцу мархин батта чохь ахь кхочушдеш долу цхьа фарз ламаз, 70 ламаз ахь динчу санна ял хуьлуьйтуш ю хьуна АллахӀа оцу мархин батта чохь ахь дина долу ламаз. Тахана муьлхха а ламазаш вайна тӀедихкина долу АллахӀа, Ӏуьйра ламазан тӀера Ӏадуьйладелла пхьуьйра ламаз тӀе кхаччалц вай хӀора деш долу ламаз, 70 ламаз фарз динчу санна ял хуьлуьйтуш ю-кх вайна хӀора ламазан АллахӀа. والنافلة فيه تعادل الفريضة في الأجر. Иштта суннат ламазаш ахь кхечу баттахь деш долу ламазашел деза хуьлуш ду-кх и суннат ламаз. ومن خصائصه, оцу мархин баттан диканех ду-кх, إنزال القرآن العظيم فيه, сийлахь долу Къуръан АллахӀа цу батта чохь доссадар. قال تعالى, АллахӀа боху шен Къуръан чохь, أستعيذ بالله: شهر رمضان, мархин бутт бу-кх иза, боху АллахӀа, الذي أنزل فيه القرآن, и бутт бу-кх и шен чохь Къуръан доссийна болу, هدى للناس, и Къуръан ду-кх иза наха нийса некъа тӀе нисдеш долу Къуръан ду-кх иза, وبينات من الهدى, нийсонан йолу билгалонаш а ю-кх цу Къуръан чохь, والفرقان, бакъдерг, харцдерг а къастош ду-кх и Къуръан, боху АллахӀа. فهذا حدث عظيم اختص به هذا الشهر، ومدحه الله به لندرك فضله ونستفيد بكثرة الطاعة في هذا الشهر. АллахӀа и мархин батта чохь и Къуръан доссадар оцу баттан сийлалло гойтуш, оцу баттан дозалла вайна гойтуш, оцу батта чохь вай пайда ийцийта, цу батта чохь АллахӀан муьтӀахь хиларехь вай совдовлийта, АллахӀа иштта сийлахь деш цу батта чохь доссийна ду-кх и Къуръан. حيث أنزل فيه أعظم كتاب، أنزل فيه أعظم كتاب على أعظم نبي لهداية البشرية وبيان طريق الخير من طريق الشر. И Къуръан ду-кх иза, и бутт а бу-кх иза, АллахӀа цу батта чохь доссийна ду-кх и Къуръан, сийлахь долу Къуръан оцу кхидӀа долу жайнаш чохь, а жайнашка хьо хьаьжча, АллахӀа кхиболу пайхамаршка диссина долу жайнаш юкъера, уггар сийлахь долу жайна ду-кх АллахӀа цу мархин батта чохь доссийна долу. Уггар сийлахь волу пайхамаре доссийна ду-кх и жайна цу батта чохь, бу адама дика, вон Ӏамалера хьа а даьккхина, дика Ӏамале адам нийсдархьама, адам нийса некъа тӀе даккхархьама доссийна ду-кх и АллахӀа. لنأخذ الطريق السليم الموصل إلى شهر رمضان المبارك. И Къуръан ду-кх и АллахӀа цу батта чохь вайна доссийна долу. Вай оцу Къуръаница Ӏамал еш, оцу Къуръаница Ӏамал еш, оцу мархин батта чохь вай дика Ӏамална вай совдовлийтархьама АллахӀа. أن فيه ليلة القدر ومن خصائصه, оцу мархин баттана сийлаллехь, оцу мархин баттана дозаллех ду, أن فيه ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйса ю-кх оцу мархин батта чохь, التي نوهه الله بشأنها وأخبر أنها خير من 1000 شهر. И буьйса ю-кх иза АллахӀа чӀогӀа вайна йийцина йолу, АллахӀа къаьсттина тидам оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна тӀебахийтина болун дела. Иштта АллахӀа вайна хаам бина, и Лайлатул-Къадр цхьа буьйсанна чохь ахь дина долу Ӏибадат, 1000 шарахь, 1000 батта чохь ахь дина долу Ӏибадател деза ма ду иза аьлла. لمن وفق للعمل الصالح فيها, оцу батта чохь дика Ӏамал еш, оцу Лайлатул-Къадр буьйсане ша кхаьчча волу стагана сийлахь долуш йолу ял хуьлуш ю-кх цунна. فهي تعادل 83 عاما يقضيها المسلم بالطاعة والعمل الصالح. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна чохь ахь Ӏамал еш, хьо АллахӀан муьтӀахь хиларехь хьо сов волехь, АллахӀа АллахӀа хаам бина-кх вайна иза, 1000 баттал еза Ӏамал ю цу буьйсан чу Ӏа еш йолу Ӏамал. وهذه ليلة لا شك أنها في شهر رمضان. Цхьа а шеко яц и буьйса оцу мархи батта чохь хилар. لأن الله أخبر أنه أنزل فيها القرآن. ХӀунда аьлча АллахӀа вайна хаам бина-кх оцу буьйсан чохь ша и Къуръан доссина аьлла. وقد أخبر أنه أنزل القرآن في شهر رمضان. قال تعالى, АллахӀа боху Къуръан чохь: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Лайлатул-Къадр буьйсан чохь доссина ду ша иза. Иштта кхечу аятехь боху АллахӀа: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Беркате йолу буьйсан чохь доссина ду ша и Къуръан. وقال تعالى, АллахӀа боху кхечу аятехь: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Мархи бутт бу-кх иза, шена чохь Къуръан доссина болу бутт бу-кх иза. فإذا جمع بين الآيات الكريمة تبين أن القرآن أنزل في ليلة القدر في شهر رمضان المبارك. Вай хӀокху аяташка вай хьаьвсича, АллахӀа ша Лайлатул-Къадр буьйсан чохь и доссина бохуш хилча, оцу мархи батта чохь доссина ша боху АллахӀа кхечу аятехь. Юха кхечу аятехь боху АллахӀа ша Лайлатул-Къадр буьйсан чохь и доссина. Оцу аяташи пайда вай хьаэцча вайн гучудолу и Лайлатул-Къадр буьйса оцу мархи батта чохь хуьлуш юй. Иштта оцу мархи батта чохь дуккха а диканаш ду-кх АллахӀа вайна дийцина, Делан Элчано вайна дукха хьехийна шен хьадисашкахь. فكان هذا الشهر مشتملا على هذه الليلة العظيمة التي تعادل في الخير عمرا طويلا يستفيد في الطاعة. Еха заман чохь ахь Ӏибадат динчу санна ял хуьлуш ю-кх хьуна оцу цхьана буьйсан чохь ахь Ӏибадат дича. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хаийтина-кх вайна, أن هذه الليلة في شهر رمضان, оцу мархи бетта чохь ю шуна и буьйса аьлла, Делан Элчано хаам бина-кх вайна. وكان يتحراها فيه ويجتهد في قيام الليالي. Оцу буьйсан чохь къахьоьгуш, шен дегӀана хало а еш, Делан Элчано Ӏибадат деш хилла. التي ترجى فيها ويعتكف أيامها. И тӀаьххьара мархи баттана тӀаьххьара 10 дийнахьа иӀтикаф деш маьждиг чохь соцуш хилла Делан Элча, цу чохь и шен буьйсан кхочур вацара деш бохуш. وكان صحابته الكرام يقتدون به في ذلك. Сийлахь болу сахьабаш а хилла Делан Элчанна тӀаьхьа болуш, оцу Делан Элчано ма-ярра и Ӏамал еш. ومن خصائص شهر رمضان, оцу мархи баттан дикаллех ду-кх, أن الله نوع فيه الخيرات, дуккха а диканаш АллахӀа вайна хьагайтина-кх цу чохь. فهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. И бутт бу-кх иза, оцу баттан хьалхе къинхетам болуш ю-кх цунна хьалхе. Цунна юккъе кхаьчча, цунна юккъе АллахӀа къиношна гечдеш ю-кх цунна юккъе. وآخره عتق من النار, цунна чаккхе жоьжахати чу бахана болу нах кӀелхьарбохуш ю-кх. فالرحمة للمحسنين المتقين. Оцу хьалхе хуьлуш болу къинхетам АллахӀах кхераш, дика Ӏамал ешчарна бу-кх и къинхетам. والمغفرة للمذنبين المفرطين. Амма юккъе йолу болу къинхетам гечдар АллахӀа къинош лийтинчарна гечдеш ду. والعتق لمن استوجب دخول النار بارتكاب الكبائر. Шен даккхий къинош лийтина бусулба болуш, белла болу бусулба наха тӀаьхье АллахӀа оцу жоьжахати чуьра арабохуш бу-кх иза. وذلك لاختلاف أحوال المسلمين. ХӀунда аьлча и мархи бутт кхаа декъе хӀунда бекъна АллахӀа? Хьалхара дакъа къинхетам болуш, шолгӀа дакъа АллахӀа къиношна гечдеш долуш, тӀаьххьара дакъа жоьжахати чуьра нах арабохуш долуш. فمنهم المحسن, бусулба нахана юкъахь дика Ӏамалш еш берш болун дела. ومنهم المذنب, оцу бусулбачу нахана юкъахь къинош лийтош берш а болун дела. ومنهم المستوجب لدخول النار, шаьш бала а белла, шайн даккхий къинош бахьана долуш а оцу жоьжахати чу кхаьчнарш а болун дела бусулбачу нахана. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه. وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس, сайн нах, ومن خصائص شهر رمضان, оцу мархий баттан диканех ду, أنه شهر الصبر كما سماه بذلك النبي صلى الله عليه وسلم. И мархий бутт собари бутт бу-кх иза, Делан Элчано цунна цӀе ма-яккхари. والصبر, собар, حبس النفس, хьайн дегӀ ахьа сацадар ду-кх. Хьайн дегӀ ахьа набахти чу вуьллуш волу стаг, чу вуьллуш волу стаг санна, хьайн дегӀ ахьа сацар ду-кх. وهو ثلاثة أنواع, и собар кхаа декъе ду-кх иза. حبس النفس على المؤلمة. Хьуна тӀебеана болу лазаме болу, حبس النفس على طاعات الله. АллахӀан муьтӀахь хиларехьа хьо собаре хилар. وحبسها عن محارم الله. АллахӀа хьарам дина хӀуманашкахьа ахь хьайн дегӀ сацадар. وحبسها عن الجزع من أقدار الله المؤلمة. АллахӀа хьуна тӀебохкуьйтуш болу баланаш, АллахӀа хьуна яздина долу халонаш, оцу хӀуманна тӀехь хьо собаре хилар, и кхаа декъе декъалуш ду-кх и собар. АллахӀа Къуръан чохь баха, أستعيذ بالله: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Собаре хилла болчу нехан ял ша цхьа а хьесап доцуш, цхьа а чот а йоцуш ша лур ма ю царна, баха де АллахӀа Къуръан чохь. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن الله عز وجل أنه يقول، Делан Элчано баха шен хьадисехь АллахӀа баха бохуш: الصوم لي, баха АллахӀа, марха шен ду шуна, баха АллахӀа. وأنا أجزي به, ша бекхам бийр бу оцу мархана, баха. И марха ахь кхабаран ас ша бекхам бийр бу хьуна, баха АллахӀа. إنه ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي. Цо шен шахӀвата, шен дегӀан лаама, шен даар а, малар а шен дуьхьа дитина собаре хуьлуш ву и стаг, цунна ша бекхам бийр бу, баха АллахӀа, Делан Элчанегара, عليه الصلاة والسلام, деана хьадисехь. ومن خصائص شهر رمضان, оцу мархий баттан диканех ду, أنه تفتح فيه أبواب الجنان, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю-кх оцу мархий батта чохь. وتغلق فيه أبواب النيران, жуьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю-кх цу мархий батта чохь. وذلك بسبب إقبال المسلمين فيه على طاعة ربهم. ХӀунда аьлча бусулба наха оцу мархий батта чохь дика Ӏамал еш, АллахӀан герга бан гӀерташ къахьоьгуш болун дела, шайн къинош Ӏаддуьтуш болун дела, и бусулба наха АллахӀа бусулбачу нахах къинхетам беш деш ду-кх иза. فهو فرصة هيأها الله لعباده لطلب الجنة والبعد عن النار. АллахӀа делла вайна паргӀато ю-кх иза. АллахӀа делла вайна дика ду-кх иза, ялсамане кхача вай къахьегар, жуьжахатин вай гена довла гӀерташ вай къахьегар, АллахӀа делла иштта дика ду-кх иза. عباد الله, хӀай АллахӀан лайш, ومن مر عليه هذا الشهر ولم يستفد منه مغفرة ذنوبه وتكفير خطاياه فهو عبد شقي بعيد من الله. И мархий бутт шена тӀе а беана, оцу мархий баттахь марха а ца кхобуш, Ӏамал а ца еш, и мархий бутт бекъ дӀабахийтина волу стаг, иза дакъазаваьлла стаг ву шуна, АллахӀан гена волу стаг ву шуна иза. فقد صعد النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча цхьана дийнахь المنبر, минбар тӀе хьалатӀевогӀуш вара, баха сахьабаша. Цхьана дийнахь чохь минбар тӀе хьалатӀевогӀуш вара Делан Элча, فقال, Делан Элчано элира: «آمين، آمين، آمين», аьлла, кхузза «Амин» элира Делан Элчано. فقالوا, сахьабаша хаьттира Делан Элчанега: «علام أمنت يا رسول الله؟ Амин хьанна элира ахь? Амин бохург, хӀай Везан Дела, сан доӀина жоп ло ахь бохург ду». Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, аьлла долу доӀина жоп луш ву АллахӀ. Цхьа а шеко йоцуш, бӀаьрг цӀанъ тухучу заман чохь АллахӀа цунна луъург луш ву-кх и АллахӀ. Делахь Делан Элчано «Амин» боху, я АллахӀ, сан доӀина жоп ло ахь аьлла, кхузза аьлла-кх Делан Элчано «Амин». فقال, сахьабаша хаьттина-кх: «ХӀунда элира ахь „Амин“, я رسول الله؟» аьлла. Делан Элчано баха: «جاءني جبريل عليه السلام». Жибрил деанера шена тӀе, Жибрил дара шега бохуш. فقال, шега Жибрило элира: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, رغم أنف امرئ دخل عليه شهر رمضان ثم خرج ولم يغفر له فأدخله الله النار فأبعده الله. قل آمين». Жибрил деанера шена, Жибрило элира шега: «Я Мухьаммад, АллахӀа сийсаза войла-кх хӀара мархий бутт тӀе а беана, хӀокху мархий бутт кхоба а ца кхобуш, Ӏамал а ца еш, хӀара мархий бутт бекъа дӀабахийтина волу стаг, цул тӀаьхьа и вала а велла, АллахӀа жоьжахати чу а вахийтина, шена и гена ваьккхина волу стаг АллахӀа сийсаза войла, элира шега Жибрила. قل, элира шега бах Жибрила, я Мухьаммад, ахь ала, амин ала, ахьа ала. فقلت آمين, элира ша а бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. فمن الأشقياء من لا يكف عن المعاصي في هذا الشهر ولا يشعر له بحرمة ولا ينتبه لإنقاذ نفسه من النار. И мархий бутт тӀе а беана, бекъа и марха кхаьбнарг а дац шуна вайна, и мархий бутт вай Ӏибадатехь дӀабахийтина бохург. Делахь оцу мархий бутт чохь ахь и мархий бутт тӀебалале ахь летош хилла долу къинош ахь Ӏаддита хьо хьажар, АллахӀана тӀеверза хьо хьажар ахь къахьегара, АллахӀига хьайн ийман лекхадаккха а доьхуш, хьайн къиношна геша а деш ахь къахьегар, и ву шуна хӀокху хьадисан кӀалара араволуш верг. ومنهم من يترك المعاصي في هذا الشهر تركا مؤقتا. Делахь а хӀокху мархий бутт чу а баьхкина, Ӏибадат дина, АллахӀна муьтӀахь хилла, АллахӀна арабевллачех бац шуна, мархий бутт тӀебеача цхьана хенан чохь шайн къинош а дитина, цул тӀаьхьа и мархий бутт дӀабаьлча, шайн къинош тӀехь шаьш дӀабахлуш берш бац шуна кхузахь буьйцуш берш. بل في عزمه ونيته مزاولة المعاصي، فهذان إنما يزيدان بدخول رمضان بعدا من الله، وهما سائران في طريقهما إلى النار إن لم يتوبا. Шаьш хӀара мархий бутт тӀе а беана, шаьш хьалха лийтина долу къинош хӀара ма вайна юкъахь чӀогӀа даьржина а ду иза. Мархий бутт тӀе беана вай къинош Ӏаддита деза вай, цхьацца долу хӀумаш Ӏаддита деза вай мархий бутт чохь мукъан бохуш, и мархий бутт дӀабаьлча ша ма-хиллара и стаг дӀавахлуш верг. И стаг вац шуна ша Ӏибадат дина, АллахӀана муьтӀахь хилла, ша хила ма-веззара и мархий бутт кхаьбнарг вац шуна, иштта дӀавахана волу стаг. Делахь и стаг ву-кх шен дег чохь нийят долуш мархий бутт дӀабаьлча, ша кхин а дӀадахлур ду, шен кхин а дийр ду ша и къинош аьлла. Делахь оцу стеган тоба АллахӀа къобалдеш а дац шуна, оцу стеган ша-ша Ӏехавеш ву шуна и стаг. وأما المؤمن الذي انتبه لنفسه وتاب إلى الله في هذا الشهر توبة صادقة. Оцу мархий бутт тӀебеана волу, и мархий бутт кхаба ма-беззара кхоба а кхобуш, АллахӀа ма-бохху цу мархий баттахь дӀавахлуш волу стаг, иза АллахӀица ийман диллина, шен дегӀан тӀехь тидам беш, ша хьалха ша ца дитина долу шен къинош Ӏад а дуьтуш, АллахӀана тоба а деш, кхин и къинош юха ша дийр дац аьлла, цу тӀехь чӀагӀ а велла, даггара тоба динарг ву шуна. ХӀунда аьлча вайн мархий баттахь атта долун дела и къинош дитар. ХӀунда аьлча оцу мархий бутт чохь Делан Элчано шен хьадисехь ма-аллара, шайтӀанаш дӀадоьхкуш долун дела. Хьоьга даккхий къинош летош шайтӀанаш доцун дела, хьайн дегӀан лаамца царна кхочуш ахь иштта деш долун дела. واستدرك أمره واشتغل خيرات هذا الشهر، فهو الذي يحصل على خيرات هذا الشهر. Шен ницкъ ма-кхоччу хӀокху мархий тӀебогӀуш болу мархий бутт чохь Ӏамал еш, къинош Ӏаддуьтуш волу стаг, فهو ممن صام, и ву шуна иза кхаба ма-беззара мархий бутт кхаьбна волу стаг. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك.